Hujan-hujan guys, enaknya sarapan apa ya? Yuk kita let's go. Kita cari sarapan dulu. Kebetulan tadi aku beli nasi coklat guys. Ini guys, nasi coklat. Minumnya air putih dulu guys. Copainya lagi nggak dulu libur, udah kemarin copai. Air putih aja. Bagi kalian yang mau beraktivitas pagi, jangan lupa sarapan pagi biar otak dan perut kalian tidak oleng guys, biar fokus ya. Sendok 5.000 rupiah nih, terjangkau ya, murah ya. Cheers. Hujan-hujan makan nasi coklat. Baik, sebelum sarapan kita berdoa dulu. Doa mulai. Mantap. Dalamnya isi daging cincang, usus, sama sambal hijau ini. Yummy. Nice. Susah kali. Susah kali. Jadi simple ya, satu nasi di dalamnya langsung isi lauk. Cocok untuk sarapan bagi kalian yang mau beraktivitas pagi guys, yang mau cepat-cepat. Sangat simple. Oh, jangan lupa subscribe ya, like, komen, share. Di tempat kalian ada juga nasi coklat?
sampai habis. Segitu aja guys. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita berumpang mandi. Kalau ada umur panjang, boleh kita berjumpa lagi. Thank you. Bye bye. Jangan lupa subscribe. Tonton video-video gua yang selanjutnya. Yuk.